dyma gan chwarter I 9 ar bore Sul. Chwarter I 9 ar bore Sul. Felly ysteddes I yn y fynwent a'r Fainc. Yn y fynwent a'r Fainc. A sylwes I nad oedd yr adar yn canu. Dim ond gwylanod yn y pellter yn ymgecri. Dros becyn byr bryd mycddiflas. Dim ond byr bryd mycddiflas, mae'n siŵr. Ond pwysais fy meic ar y Fainc cof am Annie neu Aime Aherne. Ac estynnes I fy nhe mintys yn y flasg yn ofalus. Mae'n goch, mae'n fetalic, a mae'n cadw popeth yn boeth. Ac o'n i'n teimlo yn gysurus. Ysgrifennis i'r geiriau hyn tra'n gwisgo helmed diogelwch a spectol lens glas ar fy mhen, a gwisgais yng nghot fy mab fenga oedd wedi anghofio amdani hi tro diwetha iddo fo ymweld â ni. Rwy'n i'n teimlo fel rebel go iawn wrth ei gwisgo. Dyw fy ngwraig ddim yn ei hoffi gan fod hi'n mynd dweud bod hi'n y got yn newid fy osgol o fod yn un sy'n cyfleu ar fwynder
I un sy'n chwydu germau gan beswch yn arw. Canlyniad ysgwyd dwylo ar long oedd yn teithio'n ara gyda phobl oedd yn hŷn na fi. A mae hon cof am Aime Aherne. Fainc oedd yn Fynwent cof am Aime Aherne.